Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyon amin papaganyam. Intay ibasa ti Proverbio 14, versikulo 10. Bukod mo ti ragsak mo, bukod mo ti ladingit mo. Awan sa bali a mairaman kadagitoy arigna. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan, a maitampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sige lang, Feli. Ag-order ka iti kayat makanan. Siya kung ti agbayad iti kananta. Sa bagay, kasusweldom. Iso asi ka ti agbayan. Kalpasan na manganta, intagpag na pag na di park. Mayat ka ti agpag na pag na ita. Tanalamis ti pulo iti angin, nukas to sumipngit. Sige, adakan ka. Sige, ag-order tan iti kananta. Feli. Amor, Kasla dya kayatin ti suminakan ka. amor. Agawid ta ni di apartment ko. Anya, amumot asaan ang mabalin. Diya kong kabalan. Ti kayat ko. Kat agden natan. Saan ang mabalin? Taamumot nga addaan akong iti pamilya. Isinulong nila kay mo. Ta sumurot kan kanyak. Anya, Agyaman nak. Kunak no di ka nagawid. pastra ka na. Sige, umunag kan. Nang rabi ikan, inururay ka ngamin, tapno giddantan. Nanganin dagiti ubing, kat nakaturog da pa yan. Nanganak iti partian na panak. Sige, tainak pa'y agpulas. Aday padamag ko kan ka, bakat? Ngimato nga minan ti sweldok iti kumpanya pagpapaayat. Oh, di na sayaan. Kaya't ko ti agselebrar. Isu arumbar tayo entong bigat. Sana bale ta Domingo. Intay to makimisa. Kas panagyaman tayo iti apo. Kalpasan na. Agpasyar tayo kadag iti anak ta. Gumatang tayo iti baro akawas da. Ken. Nakaturog gaya man tayo kasarsaritak. Ay, nabannog siguro iti parte a dinarayan na. Feli, nagbalon ka di? Lunch break ka na. Inta manganan. Sa anak ang nagbalon. Inta nga rudmaan iti sa daga restaurant. Sige, Ala, inta na. adakol ko. Mabitsaan. Hello? Hello, sweetheart. Ag-lunch tayo ka. Urayan ka dito yung sigod ang pangananta. Okay. O sige, umaya kon. Urayan ka. Ag-order ako niti kananda. Bye! Bye. O anya, inta nag-lunch. Sorry Rumwara kita. Agur-uray ti may sa apagayam ko. Ag-lunch kami kano. Okay. Amok latan no asino day ta, Feli. Lalaki. Kat siguro, adda relasyon niya. Anya? Hoy, di ka agsasaong itikas na dito office. Ang mga noad na makangag. O sige, rumor ka karudan. Agsarita tanto langan inton malam. Addanasken nga ibagakken ka, Feli. Ay na, nakaturugan dagiti aputa, lakay. Nasaya at tikasta, amaturog da iti aldaw, tapno dumakkel da. Ano santa ti agaywan kadagiti aputa. Tawan mo ti sabali nga agaywan kadakwada. Wan, bakit? Datalatan ti agay aywan. Ngam ti manang danda pa iti sa balay. Wan nga rod, kas iti napalabas. Adda nga agpaiso ti tagaaywan. Ngamday talaang mo't agbuybuya iti TV ti araramiden na. Sadot mo't, di na pa'y digusan dagiti awawir na. Isu ada talatan, bakit? Takaasi mo dagiti aputa. Ay, Total, awan mo trabaho ta. Sa dino ti ayan mo. Apay adi ka simrek. Anyat orasan. Dakpay sumrak ita. At dabasit asi kaswak.
Intong bigatan asumrakan. Anya? Oy, Feli, sumrag ka ita. Ado ti trabaho. Nangruna kat adanton inton madamdaman ni manager. Ama ano damagan na kakanyak. Anya kumangay. Di ba gamlatan ajak simra? Tadanas kan nga asikaswak ita. Ngam, Feli. Sige. Kastan, di kan manaktakpan. Bye. Inindot lang ti cellphone na. Ay, sabali itan ti aramid ti gayam ko. Immoral. Ala, ingka maturugan, Jimmy. Siya kunti manguray kan ni Feli. Nanang, Nabannog ka iti trabaho ma. Isu nga ingka aginanan. nanang, Kinasaritam ka din ti anak ko. No apay akanayon mo tin ang marabrabian. saan, nanang? Apay adi mo amuan no sa dino ti papapanan na. No agub overtime nga ta iti opisina da. Wano anya. Saanin, nanang? Ay, ala. Ingka nga ruden maturog. Ta siya kunti manguray iti asawam. Saan pa'y asimmangpot ni Feli, lakay? Uwan nga raw kitarabi ay. Alas 11 itirabi ay. Saan ko nga rod makontak ti cellphone na? Inidap na nga tan ah. Uno, naimti nga ta ati battery ti cellphone na. Baka ibagak da ito'y agparparik na kanya. At dan sa sabali nga aramid ni Filay. Anya ti kayat mo asawan? At dan samot tin lalaki na. Anya, ay sus kamot alaklakayan. Di ka man agsao iti kasta. Imposible ang mapasamak ti kasta. Dayta ti atap ko, bakal. O sige, sweetheart. Urayan naklabiit dito yung kotse, ma. Tainak pa'y agpulas. O sige. Agawan. Ta itulog ko pa yung opisina yun. Wan, agsyawarak labiit. O sige, inakon. Agawam lang ha. Tapno dita maladaw iti trabaho ta. Asino di nakakotse ang mangururay kan kaditarwar, Feli? Pagayam ko lang, nanang. Apay adi ka nagawid idirabi. Iti ka di ayan na tinagturugan. Ay, di kay manaktak, tagdigo sakmay. Maladaw ako niti trabaho. Di na pa'y kinumusta dagiti anak na. Lalaki nan samot ti agururay ijay ruar. Jimmy. Awan pa ni Feli. Saan pa mo ta naka-time in? Maladaw sakit di. Saan man nga minan ang nagawid idirabi? Iso ang madanagan, Ha? Kwan. Ano ter aramidam dito, Jimmy? Ha? Bakit? Imayak dito yung opisina yo. Gapot ang madanagan kan ka. Diyak makontak ti cellphone mo idirabi. Kan di ka mat ngaminan nagawid. Ala, inkan. Di kan manaktak iti trabaho. Sige, inakon. Agawid kay Jebalay. Tagsarita ta. Okay. Umayak na umay. Bye. Hoy, Feli. Di mo ko naan adaman ng lunch date mo. Anya? Amom, si kanti sarsaritaan dagiti kakadwa diti opisina. Ngadan sa kanumading aramid mo. Anya? Kat tidakas, ang mga no dumanon iti manager dayta, kat ikatan na ka. Anya? Apay, adda ayam madi nga aramid ko. Awan violation ko. Sige, makamo ka. Ngamti may baga, ornusam tabagim. Gaputa ang mga no agraman ti asawam, kat mapukaw mo. Anya? Di kan makapaglibak, Feli. Tauray ka sa no ti panaglibak mo. Adda aramid mo amadi. Adda relasyon nyo iti lalaki nga umay mang suksukon kan ka diti opisina. No maamuan dahi ti manager, ang mga naikatan na ka. Amo matabawal ti kasta diti opisina? Saan akaya ti manager dagiti empleyado ditoy? Nga adda aramid da nga immoral. Wenno anya pay dita amadi nga aramid. Masurunak nga ron. Gaputa siyak ti sang kaistorya dagiti katrabaho.
O di umikat kan iti trabaho. Anya? Ag-resign ka langan. Total, ada matrabaho? Kwa? Sweetheart, dito'y ka manandagos ko maturog, ha? Saan kan nga awit iji balayo? Gaputa kayat ka nabukudan. Saan asimula kita ni Feli, Jimmy? Apay, saan ka diyan nagawid? Saan nga, Rod? Iso nga'y mawagak dita opisina yo. Penkak no adda dita. Absent ni Feli ita. Awan nga rod pa ka muna. Anya? Diana. Anda ka di amom nga aramid ti asawa. Jimmy, kasaritam to na imbag ti asawam. Iso ti pagdamagam iti dayta. Diyak kaya ti mairaman. Sige nga, Rod. Agyaman na. Kastatay. Bye. Bye. Ay, awanan ni Feli. Dadaalan ng ti pamilya na no kasta ti aramid na. Saan manan ang nagkawit idinabi? Di na pampanunutan na kita anak na. Ay, anyan ti kasta nga aramid ti maysa nga ina. Importante pa'y kankwana ti lalaki na. Adda ka no dito'y apartment ni Diana. Isuti ko na tinagdamagak. Asino ka? Parwarem ni Diana. Anya? Asino ka? Siyak ti asawa na. Ay ko. Pudnugayan nga dalalaking Feli. Awanan kay Tibain! Kagurgura ka! Malaso bandeng kaan, Feli. Nanang, tatang, isubli kon ti anak yo. Gaputag lalaki. Siyak a mismo ti nakapanagnak. Kitaan nyo man talangana na danon ko iti apartment ti lalaki na. Naka-short pant iti nakiting. Sakit nakasandulaeng. Ingguyod kun nga inruar iti apartment ti lalaki na. Nagalasan ti kasta alangam filay. Nagalas ti aramid maw. Addan anak mo. Nga makilalalaki ka pailaan. Saan dak apakibyangan? Biyag ko daytoy! Bayan yun, nanang. Tatang, agsina kamin. Tadyak kayat ti naramid na. Pumanawak dito'y balayo. Ngam itugot ko dagiti anak ko. At dadananan ko ang mga iwan katakwada. Ako, di mo ko maipanaw dagiti apok, barok. Ladingitak nanang. Tatang, ngam yadayok ida dita ampang nga inada. Tadyak kayat amakit kita dati kinagaranggan jang ti inada. Amangan nutuladan dapay. Adda ka pa'y laang dito'y balkon, Feli. Apay adi ka pa'y lamapan maturog. Kailiw ko dagiti anak ko, nanang. Nagbalbaliw akon. Insin ako ni Amor. Gaputan na patpatag pa'y lagayam ti pamilya. Ay, Mapakawanak pa'y nga ni Jimmy. Inak ang kidnaw iti pamakawan na. Basta di na yadayo kanyak dagiti anak ko. nulaket talaga ang nagbalbaliw kan. Sige, ingka agpakawan iti asawam. Jak kayat nga alaam dagiti anak ko. Tadyak kayat amakit kita dati kinagaranggan jang mo nga inada. Jimmy. Ngem pakawanan ka. Tapno di mo mat ko na. Day talaeng. Tanaik katen ti panagayat ko ken ka. No kailiw mo dagiti ubing. Nawaya ka nga umay dito'y balay. Ngem jak itulok nga alaam ida. Jimmy. Pakawanan na ko. Ngam kayat ko amakadan na dagiti anak ko. Kailiw ko ida. Nawaya ka makilangan ka dagiti ubing. Ngam pumanaw kan tumatla ang kalpasan na. Jimmy. Nalawag mat siguro timbagak. Kalpasan ang makasaritam dagiti ubing. Pumanaw kan.
Inikan na tayo ti Diyos iti sirib, tapno makita tayo ti nainbag kan dakas. Ngam nagturay latakan ka ti dakas, sigurado ang dakas mat ti pagbanagam, nga isunto matlaang ti pagbabawyam iti udina. Papagayam, di tanti nagipusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay. Naimbag nga oras kada kayo amin.